هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. أخبرنا حسان بن حسان، حدثنا محمد بن طلحة، أخبرنا حميد أنه سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول أن عمه غاب عن بدر، فقال: غبت عن أول قتال النبي صلى الله عليه وسلم، لئن أشهدني الله مع النبي صلى الله عليه وسلم ليرين الله ما أجد. فلقي يوم أحد فهزم الناس، فقال: اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني المسلمين، وأبرأ إليك مما جاء به المشركون. فتقدم بسيفه فلقي سعد بن معاذ فقال: أين يا سعد؟ إني أجد ريح الجنة دون أحد. فمضى فقتل فما عرف حتى عرفته أخته بشابة أو ببنانه وبه بضع وثمانون من طعنة وضربة ورمية بسهم. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: باب من اشترى هديه من الطريق وقلده. O hijjan man ɗo, o soddan hadiyawa maako. O dilli, o dilli, sey nde o yehi haa dow laawol, sey o soodi hadiyawa man, sey o heɓi ko o ɓilani nga haa daande. Kanjum baabu ɗo man janginta. O wi: حدثنا إبراهيم بن المنذر. Ibrahim ibn al-Munzir yecci amin. O wi: حدثنا أبو ضمرة. Abu Damrata, wato al-Madani, yecci amin. Abu Damra wi: حدثنا موسى بن عقبة الأسدي المدني. O jaɓi hadis on ɗo Nafi. Nafi wi: قال: أراد ابن عمر رضي الله عنهما الحج عام حجة الحرورية. Abdullahi ibn Umar, nde o yiɗi o hijja, hitaande nde, wato woodi hitaande nde ɓe wi'ata nde Haruriya. Woɓɓe on mofti haa Kufa. Haruriya ɗo ɗum wuro on wiyete Haruriya man. Sey ɓe moftotiri haa Kufa man, ɓe waɗi shawara, ɓe wurta e les ardungal Muawiya, Ɓe wurtan les ardungal Sayyidina Ali, ɓe wurtan les ardungal Amr ibn al-As. To nde ɓe timmini shawara man ɓe wurti, to sey ɓe wi nahnul Haruriya, minon waɗi shawara haa wuro wi'eteengo Haruriya. Daga nyande man kala ko goɗɗo waɗi haa Islaama, walaa dow laawol fuu, sey ɓe wi'a mo a Haruriyatun anta, an kam a Harurinkeejo na? A ɗon nder ɓe yehi jooɗi haa wuro Haruriya, ɓe wi ɓe wurta les ardungal kala julɗo fuu haa duniyaaru ɗo na, ɓe kafa ardungal maɓɓe. Debbo on ƴami Nana Aisha, o wi jotta to o seni iggoy al'aada maako kam, o yoɓan wato julɗe ɗe saali, julɗe ɗe o juulayno ɗo na? Nana Aisha wi mo an kam anti Haruriyatun, an fu a ɗon nder ɓe yino jooɗi haa to, haa wuro ɗo ɓe waɗi, ɓe jooɗi ɓe waɗi kungiyel maɓɓe, ɓe wurti les ardungal kala julɗo fu na? Kanjum Nana Aisha wi mo, to daga wakkatiyel may haa hande, haa jango, to a yi goɗɗo waɗi huunde nde wooɗaay haa Islaama, sey a wi'a mo min kam, an fu a Harurinkeejo na? To a waawataa Arabiya. To a waawi Arabiya bo, a wi'a mo anta Haruriyatun, ko a Haruriyatun anta, an kam a Harurinkeejo na? Fi ahdi Ibni Zubairin, hitaande nde Hajjaj yehi no jippi haɓdi be Abdullahi ibn Zubairi. To jotta wiigo Haruriya be hitaande fi ahdi Hajjaj ɗo, kanjum waɗi en wi kala mo waɗi ko wooɗaay haa Islaama fu a wi'an mo Harurinkeejo man na? Ngam to a laari ɗum feere feerejum, wakkati ɓe jooɗa haa Kufa, ɓe wurta les Muawiya be Amr ibn al-Asi be Sayyidina Ali ɗo, hijra ɗo mari duuɓi 63 on. Nden wakkati man Sayyidina Ali ɗon ay. To amma wakkati fi ahdi Ibn Zubairin, o lori o wi haa zamanu Abdullahi ibn Zubairin bo. Ɗo bo wakkati Hajjaj yaha haɓa be Abdullahi ibn Zubairin ɗo, hijra ɗo mari duuɓi 74. Ɗum daayotiri masin. To asee Bukhari kam ƴefti ɓe, ɓe ɗo man yehi ɓe haɓan be Abdullahi ibn Zubairin man. Be ɓe jooɗi haa Haruriya man ɗo, ɓe pat ɓe Harurinke man tan. A hawta ɓe tan, a wi'a ɓe Haruriya tan. Ngam a yi Sayyidina Ali kam o mbari Khawariji man ay. Na ɓe Khawarijinko'en ɓe fuu. O haɓi be maɓɓe. En mbi bo haa himɓe Sayyidina Ali kam, himɓe ɗiɗo tan ɓe mbari. Kono on ɓe yehi himɓe ujuneeje fa. Amma wakkatiyel gootel Sayyidina Ali timmini ɓe ɓe fuu. Haa nder himɓe maako, sooja'en maako, ɓe tokki mo, himɓe ɗiɗo tan ɓe mbari. Wato a yi o fatal fityanu. Laaru no waddi Amru no Wuddin keenya wi. Amru no Wuddin feere maako o sankita konu fa gaba ɗaya. Amma nde o wari jotta o ɗaɓɓiti mubaraza, balɗe maako timmi. O wari o ɗo wi'a julɓe ɗo, "Ayna jannatukum alladhina tas'amuna?" To aljanna mooɗon no aaƴanno? Sayyidina Ali sey nani ngam maayo mo tan. O wi, "Ala yujadu rajulun?" Gorko gooto tawataake nder mooɗon ɗo, wara vurta haɓda be am? Sahaabo ɗo o waɗi jep. Ɓe wi, "Innahu Amru bnu Abdi Wuddin. Amru bnu Abdi Wuddin la yahtaju ila rajulin wahid." Kanko kam, walaa no watta goɗɗo gooto vurta haɓa be maako. Ko o jooɗi, to o yehi konu ɗo, sey yimɓe tato wara taara mo haɓda be maako gefere man. Ɓe haɓan be maako ɗo, nawa ɓe heɓa nasaraaku tato man fa o mbara ɓe ɓe fuu. Amma haa ɓe yaada, o wadda haa ɓe aata haa neeɓa kam, sey yimɓe tato wara taara mo. Kanjum waɗi nde o wari o ɗaɓɓiti haɓdugo be sahaabo'en Annabiijo. O wi walaa mo wurtotirta be maako, useni ɓe wofinantaa mo goɗɗo gooto mo warata haɓda be maako. To aljanna mooɗon on wi'ata to goɗɗo maayi nastan man ɗo, to ɗume ɗume mon, to ɗume ɗume mon, o waɗi ka jancugo. Seydina Ali ummi wi, "Ya Rasulallah, wa ana laha." Mubaraza o ɗaɓɓiti ɗon, mi eftani on, mi wurta mi haɓda be maako. Seydina Annabiijo sey wi mo, "Ijlis fa innahu Amrun." Seydina Ali jooɗo, ɗum Amru fa. Seydina Ali jooɗi. O lori o ɗaɓɓiti mubaraza. O wurti, Sayyidina Ali wi min haɓdata be maako. Annabiijo wi mo, a jooɗu. Ɗum amru no wuddin fa. Sey o jooɗi man. Nde o lori o juki, o wi, "Alaa yubrizuna ilayya rajulan?" Useni on waawataa on wurtinana goɗɗo gooto mi haɓda be muuɗum? Jammina Sayyidina Ali hafti haa ton, Annabi wi mo Amrun, o wi walaw Amran. Ko Amru man. O haɓdan be maako. Mi tammo en janngi nde o wurti. Fatanaza'a wa tajawala fa qatalahu Aliyu. Ɓe fooɗotiri haa konu man ɗo ngam o diwi fa. O diwi, o jippi daga dow puccu maako fa, heɓa o haɓda be Sayyidina Ali man. Ngam ɓe mbi'no Amru keefeero man ɗo to o haɓan ɗo, hanko kam walaa haala o ɗo jogi puccu kam. Kaafaaje maako tan, haala o heɓa wawarde o ɗo jogi o aata bo, o saali ton. To amma mi tammi nde o haɓdan be Sayyidina Ali ɗo, o diwi, o yani haa leddi, o waddi. Sayyidina Ali luuti, o waddi. Nde Sayyidina Ali yaari wawarde mo haa aata e fiinde, o fiinde, sey ni o sankiti wawarde maako. To mi tammi Sayyidina Ali nde bismi habbiri, sey sofi kosɗe maako ɗiɗi fuu. Nde sofi kosɗe maako ɗiɗi fuu, wayliti tan waɗi ka dillugo, acci mo, waraay mo. O wi, "Abadal hijarata min safahati ra'yi, wa abadtu rabba Muhammadin bi sawabi." Ya rewo kaa'e meere be leɗɗe a wara wi'a a haɓan be am. Bi safahati, be johaaku, ra'yihi, hakkilo maako. Goɗɗo on way a ɓii Adamaajo fa a yaronda hayre. Huunde nde a ɓuri, hayre raneere tar ko ɓaleere kirin, a wara a jo'ina nde, a sujidana nde, way kayre woni Allah ma. Nde nanataa, nde wolwataa, nde dimbataa. Sey nde he'i ma fa a ronda nde haa ɗo a yaara feere. To ɓe ɗo rewa hayre man ɗo, ɓe rewi, ɓe rewi, to ɓe somi, to ɓe yi'i hayre wonde feere nde ɓurata nde ɗo wooɗugo, ɓe ronda nde ɗo bo ɓe cakkina, ɓe hoo'a nde haa to bo ɓe wadda. Kanjum o wi abadal hijarata. Ya o labbi kaa'e meere o rewata. Min safahati ra'yihi wa abadtu rabba Muhammadin bi sawabi. O wi on bo Allah annabiijo o rewata. Nde o ɗo rewa mo bo dow faandaare, o luutay no Allah ma rewirte. Wala tahsibanna Allaha khadhila dinihi wa nabiyyihi ya ma'shara al-ahzab. Ɗiɗo man ɗon ɗo limi, Amru wi useni o lora o timmitina mo. Nde o lori o mumni gite tan sey sendutugo mo. Fatan fityani. Wato, Annabiijo wi, "In tu'ammiru Aliyan, tajidunahu hadiyan mahdiyan, yasluku bikum tariqal mustaqima." Ahmad bin Hanbal filli hadisol man, o wi to ni on ardini Seydina Ali, kanko on on hokkiti ardungal. Wallahi, on tawan mo o handitoowo, o kanditaaɗo, o naaday on ɗatal ɓooshingal boɗngal. O naadata on ɗatal ngal wooɗay. Inji Annabiijo ba. Seydina Umar haa tawi Seydina Ali fuu sey o wi'a mo, "Hani'an laka." An ka ay, an ka sey woodani ma. Belɗum tan an ka a nanata. Annabiijo wi, "Allahumma wali man walahu wa adi man adahu." Kanjum Seydina Umar wi'irta mo. Jotta an ka a laatake, an woni hettiniiɗo kala muminiijo fuu doole sey yiɗa ma. Ngam Annabiijo do'i Allah am yiɗu kala mo yiɗi Seydina Ali, ɗo walla mo, ɗo hettini mo fuu. Allah am konnu kala mo konni Seydina Ali fuu. Annabiijo do'i Ali. Kanjum waɗi Jabir wi kamɓe no ɓe heɓtirta naafikiijo haa nder sahaabo'en, sey ɓe laara moy on yiɗi Seydina Ali, mo yiɗa Seydina Ali. Kala mo yiɗi Seydina Ali fuu, o goɗɗo laaɓɗo. Mo yiɗa Seydina Ali bo, o naafikiijo. Ngam do'a Annabiijo. Jemmaare o eggita o acca duniyaaru ɗo ni. A yi o tori Allah, o waali, o hoyɗi. O tori Allah, o yiidi be Annabiijo haa koyɗol. O wi nde Annabiijo wangani mo, sey o yecci Annabiijo ndaa ko o haɓdata be sahaabo'en, o ɗo yiida be leluki sahaabo'en, o haɓda darnugo ɓe, ɓe ɗon lela ɓe tabi'in ko'e. O dartina ɓe, ɓe luura, ɓe luuta. O lora o darna ɓe wuura. Walladadi, ɓe jokkirgol. To o ɗo wolwana mo, ɓe ɗo jokkira be maako masin. No o watta? Sey Annabi wi mo haa koyɗol man, toru Allah. Sey o tori Allah, o wi, "Allah am, min hokkam ko ɓurata ko mi woni haa muuɗum jotta ɗo. Kamɓe bo Allah am sanjan ɓe be, na ɓe wi mi kalluɗo na? Waddan ɓe mo ɓurata yam hallugo." Na ɓe wi'a Seydina Ali warti kawarijinko'en no Annabi wi goɗɗo goonga, sahaaboojo gonɗo dow goonga mbarata ɓe. Amma nde o haɓdi be maɓɓe, yimɓe ɗo wi'a waɗi be julɓe o haɓdata. Janngoɓe Qur'ana. To jemmaare man ɗo Abdurrahman ibn Muljim be Shabibu. Annabiijo wi'no, "Ya Ali, ya Aliyu, ata'lamu ashqal awwalina wal akhirina?" Annabi o ƴami mo, "A anndi ɓurɗo ngattaraaku arande'en be ragare'en fuu na? Ɓurɗo ngattaraaku geddo Allah fasikiijo, walaa mo yotti mo yeddugo Allah be fasikaaku haa arande'en duniya fuɗɗi, be haa ragare'en, be haa ragare duniyaaru fuu. A anndi mo na?" Annabi, Seydina Ali wi mi anndaa. Annabi sey wi mo, "Ashqal awwalina, ɓurɗo yimɓe pat ngattaraaku haa arande'en kam, Budaylu, sotiiɗo ngeelooba Annabi Salihu. Amma wa ashqal akhirina, ɓurɗo ngattaraaku haa ragare'en bo, geddo Allah fasikiijo, walaa mo yotti mo fasikaaku be geddo Allah man ɗo, haa ragare'en, alladhi yat'umuka, musminoowo ma, soppoowo ma." Annabi o sey hoo'i junngo mum, o sappi haa hoore Seydina Ali ma, o wi soppoowo ma haa ɗo. A yi Annabi o yecci mo kanko no o accirta duniyaaru ma. Baɓɓol nde waɗi o wurti, o ɗo waɗa ban no o waɗanno. O wara o umra himɓe darne juulde, ɓoose juulde, ni o wi'ata hidde o wara. Abdurrahman no Muljim ɗo be Shabibu man sey ɓe hoo'i kaafaaje, ɓe tofni kaafaaje maɓɓe man. Wari ɓe dari haa kombi dammugal juulurde go. Seydina Ali wari nastan, Shabibu waddi kaafahi, o arti o saali. Ali ki heɓay mo. Nden wakkati o hoyɗa jemmaare o wurta ɓe mbara mo man, sey nde o ƴewni Hasan, o wasi ɗum, o wi hakkilana deerɗiraaɓe muuɗum. Hasan, an Allah hokka en annabiijo, hokka ma baaba ma minyiko annabiijo. Ngam man munyu be ko Allah hokkay ma fuu, ɗo man waɗani ma. Hakkilan deerɗiraaɓe ma bo. O yehi juulurde man, Shabibu waddi kaafahi woofi, Abdurrahman no Muljim sey waddi ki haa deydey Annabi waddi ki no hoore maako. Haa ɗo nde o nasti juulurde man sey o jooɗi. Ndaa ɓe ɗo bo sahaabo sey hafti tokki ɓe. Doggidi be maɓɓe, ɓe nangi Abdurrahman no Muljim mo soppi mo watta. Shabibu bo doggi daɗi, kanko nde o heɓi kaafahi woofini ɓe, sey o ardi. A yi o bo soppi heɓi dari seɗɗa, sey ɓe nangi mo. Ɓe heɓi leppol maza, ɓe haɓɓi hoore Seydina Ali ɗo ƴi'am. Ɓe nangi Abdurrahman no Muljim haa weeti laaɓi, ɓe haɓɓi mo, ɓe waddi mo haa Seydina Ali. Seydina Ali laari mo, o wi, "Fa ahsinu maswahu." Wo'inane mo, taa meeme mo, taa toonye mo. O wi, "In baqitu, to mi lutti mi maayay, afawtu aw qataltu. Ko mi yaafa mo, ko mi mbara mo." O wi, amma to o maayi, kanko tan o yiɗi ɓe mbarta. Taa ɓe wi'a ngam o ɗo mbari mo, ɓe nanga yimɓe fuu ɓe waɗa ka mbarugo dow maako. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadina. Allah yiɗaa ɓeytotooɓe. Sey wato Amru Zumurrin wari, o likitaajo kastaaɗo. Nde o wari o fisti hoore Seydina Ali go, o laari nawnande go, sey o majjitini haala man, sey o wi, wato khadshun ɗum ngarsanɗe tan o wi o laari, walaa ko ɗume Seydina Ali ɗum man. Nde o wi ngarsanɗe go, sey Seydina Ali wi ɓe ɓamta mo, ɓamti mo, ummi o jooɗi. O wi, "Wa ana mufariqukum fa." Mi sendiran be mooɗon, mi accay duniyaaru. Asee wakkati o wi'a ɗo, ɓikkon maako ɗo, ɓe ɗon mofti, wato Ummu Kulsum ɗo ɓaawo maako ɗon nana debbo. Ummu Kulsum sey woyi. Seydina Ali nani daande maako, o wi, "Uskuti, hey jeeɗu. Wallahi to a yi'anno ko mi yi'ata, a woyata." To a yi'an no ko mi yi'ata, a woyata, a jalan on tan. Anndu likitaajo go ɗon jooɗi, sey wi mo, ko a yi'ata ya amiral muminina? O wi, ara malaikatan, mi ɗon yi'a malaa'ika'en. Mooɓe mooɓe, wan nabiyyuna, na annabiijo tan, be annabo'en ɗo pat ndaa ɓe. Wa hadha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. O wi ndaa Muhammadu ma ɗo wi'a yam, abshir ya Aliyu, ma tasiru ilayhi khayrun mimman anta fihi. Haa ko a yahata a yiida ɓuri be ko a wontiri jotta ɗo, ɓurani ma khayru ko a yahata a fotta be maajum, ɓurani ma khayru be ko a yiidata jotta ɗo. Sey ɓe ɗo seyna ma be nastugo aljanna. Ni fa nyande alat Sayyidina Ali ka acciri duniya, radiyallahu anhu. Wato a wi'a Sayyidul Arabi. Nyandere wonde feere o ɗon jooɗi be annabiijo, annabiijo wi ɗo nana yam Sayyidul Arabi. Nana Aisha hafti fi dahshatin, ɓernde sakli. Wi Sayyidul Arabi, alasta Sayyidul Arabi? Na an woni Sayyidul Arabi, Sayyidina Ali woni Sayyidul Arabi? A yi'i haala maako be Sayyidina Ali ɗon mari kuɗere masin. Sayyidina Ali meeɗi wi'go annabiijo seera mo, to o yejjitay ɗum, o maani ɗum kala. Ko hadiisa ɗo mo janngata, to innde Sayyidina Ali ɗo o janngata. To o yotti ɗo Sayyidina Ali, o wi'a wa rajulun akhar. To o yiɗi on hefta ɗum moy, to o yiɗi on acca, walaa ko yaali mo. To o yotti innde Sayyidina Ali, ko innde maako o yonata. O ɗon jooɗi be annabiijo, annabiijo ɗo nana yam Sayyidu laamiiɗo Arab'en duniyaaru fuu. Haa be Nana Aisha. Aisha arti wi annabiijo laamiiɗo Arab'en. Mi tammo an on laamiiɗo Arab'en kam. Jotta Sayyidina Ali ɗo kam wonno, annabi wi a'a, wa ana sayyidu waladi Adam. Sayyidina Ali kam na Arab'en tan, mi wi na Arab'en tan woni ha duniyaaru na? Wa ana sayyidu waladi Adam, bo kala ko annabi Adam danyi fuu taaniraaɓe maako fuu, min bo min woni jagorɗo maɓɓe, haa be Arab'en man fuu. Nden Nana Aisha de'iti kadi, jotta kadi. Amma a wi'a Aliyu Sayyidul Arab. Debbo ka ta ɓadu. To a wi goriiko seera mo ni, to an kam o nangi haɓugo be ma tan. Haa o wi'ata geddo Allah fasikiijo fuu, ɗo ka ɗum an tan. Kala ko a waɗi fuu a moorata. Nonnon an gorko bo, to o seeri debbo, a yaha ɓaŋi debbo man. Kala mo tindinta majuusaajo fasikiijo geddo Allah fuu, o ɓaŋi debbo maako ma tan, kanko tan woni fasikiijo. O wi fi ahdi Ibni Zubairi radiyallahu anhuma, faqila lahu, wi'aama mo, inna nnasa ka'inun baynahum qitalu. Sey ɓe wi Abdullahi ibn Umar go, hikka ɗo fa konu tammi waɗugo hakkunde yimɓe. Haanday a yaha Makka. Wa nakhafu an yasudduka. Min ɗon hultora ta ɓe fadda ma, ɓe haɗa ma hijjugo man. Faqala, sey Abdullahi ibn Umar wi, laqad kana lakum fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama uswatun hasanatun. Yaakuya boɗɗo wonani ha annabi. Ay annabiijo fuu wurtini o yahan o waɗa umra, heeferɓe aati mo ɓe mbi'a. Sey o dakti tan, o laɓi, o looti geelooɗi maako, o hooti Madina. Ngam man Abdullahi ibn Umar wi kanko bo to o yehi o hijjan, ɓe haɗi mo hijjugo. Kanko ma sey o loota geelooɗi tan, o laɓa man o hoota. Walaa huunde feere, o huuwan ko annabiijo huuwi. O wi, idan asna'u kama sana'a. Mi huuwan bano annabiijo huuwiri. Ushhidukum, mi ɗon seedina on, anni min, qad awjabtu, mi wajibini, al umrata, umra, hatta kana bi zahiril bayda. Umra tan o harminani kanko. Sey nde o saali Zul Hulayfa ɗo, na yi Zul Hulayfa man ba ɗo haa nder waawalo ni, o wa'iti haa dow koosel man ɗo. Sey o wi'ata ha, ma sha'nul hajji wal umrati illa wahidatun. Hijju be umra kam pat na ɗum huunde woore na? A foti a harminana hijju be umra. Pat wakkati gootel, a waɗa kuugal gootal. A waɗan qiran, a waɗan irdafu bo, a waɗan tamattu'u, a waɗan ko to a yiɗi bo ifradu. Amma jotta haa ɗo, qiran o haɓanta. O arti o harminani umra, o lori fa o wi'a, hijju be umra kam pat na ɗum huunde woore na? O lori o hawti, ushhidukum, mi ɗon seedina on, heɓa ɓe woni ɓaawo maako ma waɗa banni fa. O wi'a, mi ɗon seedina on, inni jama'tu hajjatan ma'a umratin. Ta waɗa waɗa qiran man, a wi'a mi hawti hijjo am ɗo be umra. Allahumma inni jama'tu hajjati ma'a umrati. A wi'a a hawti hijju ma ɗo be umra. To a yiɗi bo a wi'a jama'tu hajjatan ma'a umrati. Haala timmi. To hajjati ma'a umrati ɗo bo shikenan. To a wi jama'tu hajjati ma'a umrati, haala waati. To a wi jama'tu hajjatan ma'a umratin, ɗo bo shikenan. A waɗi qiran. To a yehi, a nasti Makka, daga yottugo ma, a waɗa ɗawaful qudumi, taara suudu Kaaba ɗo nde jeeɗiɗi. To a taari suudu Kaaba jeeɗiɗi, a saali a yehi Safa be Marwa, a waɗi jeeɗiɗi. A hooti haa werde ma, a wari a naafi, a yehi Safa be Marwa, a waɗi jeeɗiɗi. To jotta, ɗawaful qudumi, a taari suudu Kaaba jeeɗiɗi ɗo, kanjum kam ɗawaful qudumi ɓe wi'ata. Amma wakkati a timmini a yaha dari Arfa a warti Makka, na a loran a taara suudu Kaaba jeeɗiɗi na? To a taari suudu Kaaba jeeɗiɗi a naafi, a lorataako a yaha a waɗa Safa be Marwa. A waɗi no daga wakkati a wara go waɗi. To ni qiranu na waɗi kam. Tun nde a arti a yehi no Safa be Marwa, to a yehi a dari Arfa a warti Musdalifa, a saali a wari a fiɗi a warti Makka, to a taari suudu Kaaba jeeɗiɗi, a naafi, sey a hoota ma tan. Ay wakkati maɓɓe yimɓe somi tampi. Sey yaha taara jeeɗiɗi lora dilla waɗa Safa be Marwa ɗo, sey to tamattu a waɗi. Amma to ifradu a waɗi ko qiranu a waɗi, to a waɗi daga yottugo ma Makka man, a taari suudu Kaaba jeeɗiɗi ɗo ɓe wi'a ɗo ɗawaful qudumi. Wakkati ma a luttiri sembe, sey a yaha sa'yu ma bo Safa be Marwa bo a waɗa jeeɗiɗi. To a warti a ɗo haa Makka wakkati hijju, a harminani jeetitaɓre, a yehi Mina a waali, weeti fajiri a saali a yehi Arfa a dari, a warti magariba Musdalifa, a juuli magariba be isha haa Musdalifa, a ummi daga Musdalifa, a yaha fiɗi sheyɗanu a manga ɗo. To a saali a yehi Makka, a yotti a taara suudu Kaaba mai jeeɗiɗi tan a naafa, a hoota ma a yaha a waala a siwta, a lorta Mina ma tan. Na sey to a lori a yehi Safa be Marwa. Na a tawa taarugo suudu Kaaba mai saɗataako ba yahugo Safa be Marwa ɗo. Ɓurna fuu ton gude ɓe fistata worɓe ɗo ma. Yahugo man ɗo sey a tawa ba ɓe deftini ma a yaaɓa dow ka'e a nanata. Ba ni nder ɗo nawa. To amma to a acci ma a waɗi, amma jotta ɓurna fuu anndaa non ma. A tawa goɗɗo waɗi ɗawaful qudumi, o yehi Safa be Marwa maako, nde wakkati o wari, to o warti daga ɗawaful ifada bo, o wara o taara jeeɗiɗi, o lora o yaha o waɗa Safa man. Kada yi o wi kuugal meere kam. Abdullahi ibn Umar wi, Allah, mi mooɓi hijju am ɗo be umra am fuu. Wa ahda, o soggi hadiyan, hadiyawa. Muqalladan, nedaanga. Ishtarahu, o soodi nga haa dow laawol. Hatta qadima, haa o nasti Makka, fatafa, o ɗoofi bil bayti, suudu. Wa bis Safa, o yehi Safa be Marwa. Wa lam yazid, o ɓeddaay ala dhalika, dow bolwaaɗum ɗo. Wa lam yahlil, o dattaay min shay'in, iggo e huunde, haruma, harmunde min iggo e maako, hatta yawman nahri, haa nyalawmaare looje. Fa halaqa, o laɓi, wa nahara, o looti, wa ra'a, o yi'i, an qad qada, o timmi ɗawaafu maako. Al hajja wal umrata. Al hajja, hijju be umra fuu. O timmini hijju be umra ɗo bi ɗawaafihi al awwali. Ɗawaafihi al awwali ɗo, a wi'i al awwali man ɗo bi ɗawaafihi al wahidi. Be ɗawaafu maako gootel waɗno aran ɗo. Kanjum o wi ɗawaafu awwali ɗo. Kanjum on en wi to a arti a taari suudu Kaaba jeeɗiɗi, a yehi Safa be Marwa, to a meeti a itti daga Arfa, a wari Makka, suudu Kaaba tan a taarata jeeɗiɗi, a yahataa Safa be Marwa. To ni qiranu a waɗi kam. Kanjum o wi bi ɗawaafihi al awwali. Be ɗawaafu maako qudumi o yehi no sa'yu go, o meetaay o fuɗɗiti o waɗa. ثم قال: كذلك صنع النبي صلى الله عليه وسلم. Abdullahi ibn Umar wi, banni annabiijo ma hijjiri. Ayi, ɓe wi annabiijo ma, woɓɓe wi'a ifradu o hijji, woɓɓe feere wi'a qiranu man. Wato sey ɗum waɗi ɗum sakli yimɓe. To Allah yeɗi goɗɗo ɗo yaha Makka mai ko ndey kam, Allah ɗuɗɗin geɗe meeɗen. To a yaha hijji hikka, to a meeti a lori fahin, a haɓɓa anniya fahin hijjugo. A hijja man. Naane ka waɗno tamattu. To a meeti a yehi a hadda, a A waɗa qiranu ma. To a meeti, a waɗa ifradu. Ngam irdafu be qiranu kam fuu huunde woore on. Kala nde a yi a hijjan fuu, an kam a hijjan ɗo ka je farilla man on. To Allah jaɓi to man ba, ɗo pat warti sunna. Na ba yimɓe feere wi'ata dow a yaha a hijja, ndikka to a woodi ceede man, to a arti a hijji nde woore, ta meetu a lora ton, yahugo hijja man ɗo hijju wajibaay dow ma, ceede hijju man a waɗa a sendana talaka'en. Ɓurna fuu, to a nani mallum'en ɗo wi'a banni ni, Allah yiɗaay mo yahugo Makka ko ndey on. No o yehirta, o heɓa yimɓe feere bo ɗo yaha. Ngam man, ceede man ɗo, o e sendana talaka'en ɓuri. Haa ton ɗo to a yehi fa sadaka on a hokki ɓe sowanay ma. To goɗɗo yeddi Allah haa ton bo ɓe sowanay mo. Ko may gaadi suudu Kaaba a huɗi. Huwotooɓe ɗo ni to goɗɗo huɗi ɓe ni ɓe sowanay mo haqqe. Ɓe hokkataa mo gorel man cowi. Sadaka haa ton nanday be sadaka haa ɗo. A naafa darɗe ɗiɗi haa ton, a ɓuri mo naafa darɗe million haa juulurde meeɗen. Darɗe 1000 a nanta ɗo kam, sey to an a naafi ɗiɗi haa juulurde annabiijo, a ɓuri mo yehi haa juulurde annabi Adam, ko Baytul Maqdisi, ko juulurde annabi Ibrahim, a naafi darɗe 1000 kam. Amma to juulurde meeɗen haa ɗo kam, mo naafi ɗiɗi haa juulurde annabiijo, ba suudu Kaaba, o ɓuri mo naafi darɗe million haa ɗo. Nonnon to a yi a suumi haa ton bo, hokkete mbarjaari mo suumi Ramadana 1000. Talakaajo to a nyaamnata a heɓay mbarjaari useni. Ko o nyalla o waala dammugal ma ni, o ɗon jogi feho, o ɗon tora ni. Na walaa mo a waɗanta ɗo a heɓa mbarjaari ma haa ɗo. To ngam man to a hijji, a lori a kala hijjuuji man pat, a tokka tan. To a hijji tamattu, a waɗa ifradu, a waɗa qiranu. Heɓa ni a heɓa to qiranu man ɗo hijji ma, shikenan. To mallum'en Madina wi ɗum ifradu ma, ɗo ma a heɓi a hijji hijju Annabi hijji ma. To ɓaawo ton ka to yiɗi a dinga jogo tamattu ma man tan. Amma wi'ooɓe tamattu ɓuri mo, Annabi ɗo wi'no, "Law istaqbaltu min amri mastaqbaltu, lama suqtul hadya." To o anndino haa aran, ko o anndi haa ragare. A yi kanko nde o harminani hijju may o dattay. Sahaabo'en bo nde o yehi Safa be Marwa o wi ɓe datta. Sey o laari ɗum daami ɓe. Kanko o ɗo harmini, ɓe fuu maɓɓe ɓe datti. Nden bo ɗum ɗo daama ɓe, ɓe ɗo hultori. Kamɓe ɓe datti, Annabi bo ɗo dow ihraamu muuɗum. Nde o laari no ɓe wa'i ɗo, sey o wi, nden bo wakkati o wi'a ɓe ɓe datta man ɗo, wakkati man on wahayu warani mo. Goɗɗo foti waɗa hijju be umra fuu haa hitaande woore. Naane kam, daga zamanu jahiliya, wato umra ka waɗataake haa lebbi hijju sam. Sey to hijjooɓe ɗo hijji timmini, batte kosɗe maɓɓe haa ɓe yaaɓi ɗo moytidi, nden ɓaawo ton goɗɗo wara waɗa umra. Ɓe ɗo jogi banni, haa Islaama wari ma banni ɓe jogi. To sey Annabiijo nde o waɗi ɗawaafu, o yehi Safa be Marwa, o timmini, o wi sahaabo'en, sey wahayu warani mo wakkati man. Ɓe hawtan umra be goɗɗo waɗan umra haa lebbi hijju, sey o wi sahaabo'en datta. To o wi ko anndi jotta ɗo, wahayu waranino mo jotta, to waranino mo daga aran, kanko fuu da tamattu man o waɗan mo. To haa ɗon ɓe hoo'i tun nde o wi to ko o anndi haa ragare ɗo, kanjum o anndino haa aran, da o waɗa tamattu, sey ɓe wi nden ka tamattu ɓuri hijju, ngam o hijjuuji man fuu. Nden bo o soggataa hadiya. Bukhari wi babu zabhi rajuli al-baqara an nisa'ihi min gayri amrihinna. Wato goɗɗo hirsana rewɓe maako tan, hadiya man o hirsana ɓe nagge. Ko ma bo na'i. Na'i haa ɗo ko o wi ɗum na'i on. Amma min amrihinna ɓe anndaa bo sam. Nana Aisha wi min ɗo jooɗi tan sey min laari ɓe waddani amin kusel. To asee Annabiijo on hirsani ɓe. Bukhari wi haddasana Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi yecci amin. Akhbarana Malikun. Malik yecci amin. O jaɓi hadiisol an Yahya ibn Sa'idin. Yahya ibn Sa'idin, o jaɓi hadiisol ɗo Amra. Amratu binti Abdurrahmani. Qalat, Amratu wi, sami'tu, mi nani Aisha radiyallahu anha taqulu. Nana Aisha ɗo wi'a, Kharajna, min wurtodi, ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, li khamsin, joyi, baqina, luttuɗe, min Zilqadati. Nyande asay o acci Madina. Jotta ka o taski o yahan o hijja. Kala mo meeɗayno hijjugo fuu, o wara hijjida be maako hikka. Kala mo meeɗayno hijjugo fuu, lora wara fuɗɗita hijjida be maako. Annaboojo o wi to o hijji hijju maako hikka ɗo, annaboojo meetataa ko wara arda yimɓe mo hijjida be muuɗum saali haa abada. Ɓe moftotiri, saabu ɗo worɓe be rewɓe, waɗi 90,000, woɓɓe feere waɗi 100,000. Kamɓe o accidi Madina, o juuli zuura nayi haa Madina, o wari Zululayfa, o juuli darɗe ɗiɗi haa ton. O waali haa Zululayfa man ɗo. Haa jango, ala ɗon acci Zululayfa, o nangi laawol Makka. To ko o wara o anndina o hijjan ɗo, Zulqaada ɗo, waɗi 25 Zulqaada o acci Madina. Lutti nyalɗe joyi no timmaay. O nasti Makka bo, Zulhijja man, lewru man ɗo, ɗo mari nyalɗe nayi, woɓɓe feere wi nyalɗe joyi. Ayi nder nyalɗe, woɓɓe wi nyalɗe jeenayi o waɗi haa laawol man. Ay o waali haa Zululayfa ɗo kanjum waɗi, amma hakkunde Makka be Madina nyalɗe jeetati. Aisha wi, nde ɓe wari ɓe yotti, wala nura illa al-hajja. Ayi, wala ko ɓe rikkata sam ɓe waɗan haa Makka ɗo sey hijju. Ngam ɓe hawtata umra be hijju wakkati man. Falamma danawna min Makkata. Nde min ɓadi Makka, Aisha wi, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man lam yakun ma'ahu hadyun, onon on mo hadiya wala hawtaade e muuɗum, idha ɗafa, annabiijo wi to goɗɗo wala hadiyawa, to o taari suudu Kaaba, wa sa'a, o yehi hakkunde Safa be Marwa, an yahilla, no o gatta. Ayi, wahayu warani mo jotta kam. Kala mo yehi nasti Makka, taari suudu Kaaba ɗo jeeɗiɗi, naafi, yehi Safa be Marwa fu o gatta. Qalat, Aisha wi, fa dukila alayna yawman nahri bilahmin. Sey ɓe waddani ɓe kusel, baqarin, na'i. Fa qultu, mbimi, ma hada? O wi, ɗume ɗo bo? Qala, wato hokkoowo hikaya man ɗo rawi sey wi nahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an azwajihi. Annabiijo lootani rewɓe maako. Qala Yahya, Yahya wi, fa dhakartuhu mi innani Qasim, fa dhakartuhu mi innani hadisu lil Qasimi, Qasimu. Fa qala, sey Qasimu wi, atatka bil hadisi ala wajhihi. Nana Aisha yecciri ma hadiisol ɗo no ngol woni. Abu Musa al-Ash'ari wi ɓe meeɗay ɓe yi'a goɗɗo on marɗo hakkiilo, marɗo ngaandi, annduɗo gimi, marɗo fasaha bana Nana Aisha. Kala ko salori ɓe fuu fa, o wi to ɓe ƴamti Aisha ni ɓe tawa ɓe kanjum o ɓuri anndugo ɗo, ɗo rena ɓe nana. Kala ko ɓe ƴami fuu. Nde oɗo yehi no ƴami mo haala, idha massal khitanu khitana faqad wajaba al-ghuslu. Daga yottugo o wi mi yiɗi ƴamugo ma, ƴamol mi ƴamata ma ɗo. Ngol sakli sahaabo'en fuu ɓe heftay moy on ɓe ƴamata ƴamol ɗo fistana ɓe. Min bo mi wi ndikka mi wara mi ƴama ma. Sey Aisha yaawi law wi mo ɗume on a yiɗi ƴamugo daada ma? Kala ko a watta ƴamugo daada ma fuu ƴamam. Sey o wi haala ngiiwam. Nana Aisha wi an bo ko anndi ma be ngiiwam? Bana ma ɗo ƴama haala ngiiwam? An ka a anndi no a wa'i kana? Bay ɗum asukuhon peeton peeton ɗo, ɗo habda ɓuɓɓugo. O nani asukuri mawndi fi paw, paw, paw ɓuɓɓi ɗo. Sey a nana ko irin peeton ɗo. Irin mbi on naafi ƙarfin shaho ɗo. Waɗa ni ba daangel ɓalewal, duka ɗo habda. Ka ɓinngel peetel ni wara wi'a ƴama haala ngiiwam. Ko wanni mo, ko anndi a ngiiwam? Ngiiwam janaba? Aisha wi mo a anndi no a wa'i na, an kam bana asukuyel peetel. Wato, peetel min pamaron watta oɗo. Sey to daande ɓadi yewgo. Way ngel nani asukuri mawɗi ɓuɗɗi on kangel bo ngel fiya kuujeji. Papa, papa, man. Na fi ƙarfin shaho. To banni a wa'i. O anndi balɗi no o wallinirta, kala ko a ƴami mo fu o anndi no o jaabirta. Sey Qasim wi o waddani ma hadiisol ɗo, deydey no ngol woni. Ngam kanko, ɓe wi walaa haa o wari o wi huunde o ɗon luuti nde, sey haa babel gootel. O wi Annabiijo meeɗay woyugo. Sey hadiiseeji waddi haa Annabiijo woyi. Tabitini na kanko to o wi ka huunde timmi on. Qasim en ɗo kam ɗon lismi Nana Aisha man jemma be naange. Qasim kama ɗon nder ɓe Nana Aisha ɓe waɗi wasiya nde waɗi e gudu. Aisha man nde o waɗi o nyawi nyawu. Wato na a yi Makka, o jooɗi Makka ɗo, haa Madina ɗo, ɓaawo Annabiijo eggiti man ɗo, a yi Aisha man ɗo waɗi duuɓi 18. O waɗi duuɓi 60 ɓaawo Annabiijo nde o acca duniya. Duuɓi 66 Nana Aisha waɗi wakkati o acca duniya. 66, 66 fa, kanji o waɗi haa duniya. Ɓaawo Annabiijo o siirama. Siiri Aisha bo, o faamay ɓanndu maako. Na yi kanko filli hadiisol no Annabiijo may siirira. Ɓaawo Annabiijo eggiti kanko bo, sey debbo feere siiri mo. Siiri go sey nangi. Ɓanndu ɗon naawa haa ɓuri sembe. Nyawndooɓe wari laari, laari, haɓdi be nyawu man salori ɓe. Ngam walaa mo wottina Nana Aisha man anndugo nyawndiigu leɗɗe. O anndi leɗɗe ɗo haa ɓuri sembe. Ngam kanko ɓe waddananno, a yi haa suudu Annabi, haa suudu maako, Annabiijo de'i totton, o tori ɗo e maako yerdana mo, o waala suudu Nana Aisha ɗo, ɓe nyawnda mo. To kala leɗɗe ɓe waddi fuu Nana Aisha o hokkata. O kanjum waɗi o likkitaajo kastaaɗo. To nde ɓe haɓdi, haɓdi nyawndugo mo salori, sey ɓe wi mo woodi annduɗo nyawuuji masin haa Makka o woni. Aisha wi to min kam walaa no mi yehira Makka, amma yehe ƴame mo ɗume damata yam. Wakkati ɓe ɓe ƴami on man ɗo, o wi ay, o waɗi ko watta maako, sey o wi ay o siirama, o ay o siiraaɗo. Nde ɓe yecci Nana Aisha wi, wi'e mo moy siiri yam? Sey o wi mo siiri ma ɗon nder saare, ɗon nder saare ma, haa nder saare ma o woni, o wondi babel gootel. Debbo on bo siiri mo. Nana Aisha sey mofti ɓe ɓe fuu. O wi ɓe kanko ɗo fa ndaa ko damata mo. Laaɓɗum nyawu maako ɗo woni ɗum sirrul aswadi. Jotta siiriji a nanta ɗo ɓe ɓuray en anndugo siiri kam. Daga ɓe ɗo mari sirrul aswadi fuu. Kamɓe ɗo ɓe siirata goɗɗo sey to ɓe heɓi, walla ɓe heɓa gaasa maako seɗɗa, ɓe heɓa ko o sanciri gaasa man, ɓe heɓa wato pindi, irin ɓe hawta be pille pilleji ɗo, ɓe heɓa booro pille man ɗo, ɓe hawtindira ɗum, hidde ɓe yaha ɓe waɗa ko ɓe watta maɓɓe. To Aisha sey mofti ɓe, o wi to kala mo siiri am, siiruɗo am ɗo nder mooɗon, to o wanginay hoore maako, to mi yehi mi hefti mo, to o annda ko mi watta mo, walaa mo torata mo, walaa mo torata mi yaafa mo. Na yi feccingo bindigaaji ɗo boɗɗum ay. Goɗɗo tuurta ɗo sey a heɓta mo be koyɗum. Goonga wurtay. O tuurti, o wojjini gite coy. O wi ɓe to gasɗum kanko ɗo, to siiruɗo ɗo ton. Nde o nani Nana Aisha wi siirama ka na jotta ka siiruɗo ka anndi lallay o hefti kuuje ma ɗon. To o wangina hoore maako. Sey korɗo ummi dari wi ɗum min tan, korɗo maako bo fa. O wi ɗum min. Ɗume waɗi a siiri yam? Mi ɗo enɗi ma. O wi, a wi yam, way Aisha wi rimɗini mo fa. O wi mo anti hurrun an juburin minni. Aisha wi mo to mi maayi ni a rimɗi. Kadi ɗo o waɗanay mo na? Sey o wi, a wi yam ay a rimɗini yam, amma sey ɓaawo balɗe ma. Mi haaɓi ko a maaya, mi reeni a maaya, ko a maaya. Ndikka mi mbara ma. Aisha wi ɓe ƴamana mo useni moyjo on kalluɗo ni, to o soodi korɗo kam, o yoofata ɗum ɓe ɗo ɓe ƴamana mo ɓuri hallugo, ɓe ƴami o soori o ma, mi soorani o yaade. Min kadi mi koyɗo, mi hoynani ma on, a yii walaa ko mi waɗi kam, jotta ka yowa haa jotta man, haa abada walaa mo rimɗinta ma. Ota, belɗi o nanayno be, o ɗo jooɗi haa Aisha, o ɗo jannga tan fa. Janngirde tan. Amma laaru janngirde maako may haɗay mo o numa ɗon. Haala anndal ɗo feere, haala kulol Allah bo feere. Kanjum waɗi sa'i feere sey a tawa goɗɗo annduɗo to waɗi huunde. Haa a hultora a wi'ata, oo ɗo anya o jannguɗo to? Na yi mo a yaawata numugo o kulɗo Allah kana moodibbo annduɗo. Ko moye waajibi dow muuɗum hula Allah. Amma walaa mo ɓe tammorta kulol Allah man sey jannguɗo. To amma binndi maako man ɗo, to o janngi ɗo, to wari tawi kulol Allah man haa maako ma, sey ɓeddana mo kulol Allah man. To tawi walaa kulol Allah man jaraaɗo haa maako bo, to o hakkilay binndi man ɗo, to o janngay janngirde, nda jannde man ɗo feere feere, ɗon janngirde feere ka yornay ɓernde, feere bo ɗelmina ɓernde. To o waray o janngi ko ɗelminta ɓernde maako, nanma ɓernde man nda no nde wa'i. Nden o wari o janngi anndal jornowal ɓernde bo. Wala jotta ka sey a wi'a ndikka jaahiliijo. Jotta Hajjaju ibn Yusuf as-Saqafi en janngi ɗo. Baaba maako de ƴooni mo, darni mo. Walaa no haɓde be maako. Taa o yaha o fooɗa haɓdugo be Abdullahi ibn Zubair na sani. Yusuf man fa, kala ko a waddan to a fooɗi aya, o fooɗa aya. Nde o ɗon tokkiti kala jeyaaɗo Allah goɗɗo laaɓɗo fuu, sey o waɗana mbargo on tan. Laaro Abdullahi ibn Umar ɗo, kanko mbaɗi Abdullahi ibn Umar. O laarata, kanko wayi o irin yimɓe lesɓe, sey nanaaɗo. To nden o jannguɗo wayi. To nonnon mo siiri Aisha man. To Qasim ɗo, Aisha man nde wari accugo duniya. Nyawu go saati, ɓanndu ɗon naawa. Sey Abdullahi ibn Abdurrahmani ibn Abi Bakri. Deerɗiraawo Nana Aisha man, shaqiiqeejo maako, ɗon mari ɓinngel innde maagel Abdullahi. Ngel ɗon dari dow hoore Nana Aisha man. Sey Abdullahi ibn Abbas silmini. Sey o wi Nana Aisha, Abdullahi ibn Abbas ɗon silmina. Mi duŋana mo o nasta na? Sey Nana Aisha wi, da'ni min ibn Abbas. Accam be Abdullahi, accu waddango am haala Abdullahi ibn Abbas. Wala hajata li bihi wa bi tazkiyatihi. Mi walaa haaje maako o nasta haa ɗo. Be sennuki maako warta o dinga sennugo am ɗo fuu. Accu mo. Abdullahi ibn Abdurrahmani go, sey o lori o munyi, sey nde Nana Aisha go de'iti. Sey o wiyata mo, "Ya umma, ya dada. Abdullahi ibn Abbas ɗon nder ɓikkon ma saalihon fa, ɓikkon ma laaɓkon. O wi o yiɗi o wara on jaɓɓotira. O anndi nyawu maaɗa o ummata. To ye a duŋan mo o nasta." Wato Nana Aisha o yiɗaa maneego. Ay, ɓe manata goɗɗo, ay, zamanu Annabi to ɓe mani goɗɗo, sey Annabi wi'a, "Qata'tu unuqahu, ta'i daande maako." A yehi to ɓe mani maaɗa a uppan na? To ujubu wa'ete sey kuuɗe ma pat rufa. To Nana Aisha bo yiɗaa haala maneego. Abdullahi bo to wari wolway goonga. Kanjum waɗi Nana Aisha wi yiɗaa o nasta. Nde o waɗi o nasti bo, nastugo maako, wi'a sey o nangi tan ɗeɗewje maako. O wi an ɗo, an ɗon tan Annabiijo waɗi pamaro. Aayaaje Allah on jippi daga asamanji jeeɗiɗi wari laɓɓini ma. Aayaaje ɗo ɗon jannge haa kala juulurde fuu. Goɗɗo no wanyiri ma fuu fotay vila ɗum ɗon nder Qur'aana. Nden an ɗo, an Annabiijo ɓuri yiɗugo nder rewɓe maako fuu. Annabiijo bo yiɗataako goɗɗo meere nonnon sey goɗɗo ceniiɗo haa Allah. Taa yejjutu fa Nana Aisha, koɗol ma on yani haa Abwa'u. Annabiijo darni konu ujuneeje. O wi walaa mo hoɗata sey to ɓe ɗaɓɓiti koɗol ma ɗo ɓe hefti ngol. Min ɗaɓɓiti koɗol, min hefti ngol. Sanadi koɗol ma ɗo waɗi Allah jippini tamamuye. Fatayammamu sa'idan tayyiban. Sanadi ma waɗi julɓe duniya fuu. Jotta kala mo taami fuu a heɓan barka tamamuye maako. Ngam sanadi ma Allah jippini aaya man. Nden bo an ɗo walaa ko jotta hakkunde ma be yiidugo be Annabiijo ni wurtugo yonki ma ɗo haa ɓanndu ma tan. To yonki ɗo wurti haa ɓanndu ma ni, ko annata fottugo ni giɗo ma Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To Aisha yiɗaa man o yiɗaa. Sey o wi, "Walladhi nafsi biyadihi," Aisha. O hunorake, o wi, "Mi hunorake Allah mo yonki am woni haa baawɗe muuɗum. Wallahi min ɗo, to mi heɓan ma mi laata nasiyan mansiyan." O wi to o heɓay no ma kanko Aisha ɗo, o laata le huunde on accaande nde innataake tam, walaa mo anndi mo haa duniya ɗo tam. To o wari no yimɓe anndi mo bo, o dilla yimɓe yejjita mo ba walaa ko waɗi haa duniya ɗo sam. To o heɓay no ni ma kanko wallahi ɓuran. Sey o wi woodi wato mo rimɗini Zakwanu, kanko ardata Nana Aisha daga jula alkawari. Sey o wi Zakwanu, Zakwanu nooti. O wi to ɓe kasni yam, ɓe waɗani yam urdi, ɓe rondi yam, ɓe yaari yam haa kabriire am. An ɗon mi yiɗi nanga yam wallina. To a wallini yam ni, an bo mi rimɗini ma. Kuugal ma timmi. O wi to wolo may wari wallini mo haa gabriire maako ni, to shikenan, jotta kam kanjum bo rimɗi tan, haala timmi. Ɓe en on ho'ata yaara mo man. O wi Urwatu bnu Zubairi, Abdullah ibn Zubairi, Qasim o ɗo may, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Nden o wi Abdullah ibn Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr. Nden Abdullah ibn Abdurrahman ibn Abi Bakr. Ɓikkon deerɗiraaɓe maako corok o wi ka o hawtata, o waɗana mo ka'a ko o ɗaɓɓiti fu ɓaawo balɗe maako. Non man bo nde o maayi, Abu Huraira o wari dari juuli mo. Ɓe wi haa Madina ɓe meeɗay yi'go jana'iza irin bana Nana Aisha. Ni o acciri duniya. O wi, "Fa dhakartuhu lil Qasimi." Fa qala Qasim wi, "Atatka Aisha waddani ma bil hadisi ala wajhihi." Bukhari wi, babu nahri fi manhariha, lojorde Annabi sallallahu alaihi wasallam bi Minan. Goɗɗo to heɓan kam, to o hirsan hadiya maako, ko o looja, o looja haa Annabi dari looji man. Haddasana Ishaq ibn Ibrahim, yecci amin. Sami'a, o nani, Khalid ibn al-Harisi al-Basriya. Khalid wi haddasana Ubaydullah ibn Umar. Ubaydullah ibn Umar yecci amin, o jaɓi hadisul an Nafi'in, anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma kana yanharu. Abdullah ibn Umar ɗon looja fil manhari, haa loojorde. Qala Ubaydullah wi manhari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi wi nahartu ha hunana. Haa Aqaba ɗo yo dari o wi nahartu ha hunana. Haa ɗo min kam mi looti. Geɗol 63 limgal duuɓi maako. Kanjum o looti be hoore maako. Min kam haa ɗo mi looti. Wa Minan kulluha manharu. Haa goɗɗo e looti fu waɗi. Waqaftu ha huna bi jam'in. Wa jam'un kulluha mawqif. Haa ɗo mi dari haa Muzdalifa kam. Amma Muzdalifa no foti haa goɗɗo dari fu waɗi. Waqaftu ha huna bi Arfata. Haa ɗo mi dari haa Arfa kam. Amma haa a dari fu haa Arfa waɗi. A yi o dari haa Sakaratu, kanjum ɓe wi nokkuuje ɗon tati. To goɗɗo hefti ɗe. To goɗɗo hefti nokkuuje tati haa Annabi o dari, haa o wiyata o dampi, o wi haa ɗo mi dari. To goɗɗo wari dari haa ɗo ni o dari haa mi dari, amma haa dari fu waɗi. O yehi Muzdalifa, o dari haa Mash'aril Harami haa juulurde ɗo. O wi haa ɗo mi dari, haa Muzdalifa bo. To goɗɗo dari, wari dari haa ɗo, dari haa mi dari. Amma haa o dari fu bo waɗi. Haa yimɓe wiya sey haa o dari man tan. O yehi haa Aqaba ɗo, o wi haa ɗo mi dari mi looti. Amma haa a looti fu waɗi, amma min kam ndaa haa mi dari. Darorɗe tati ɗo kam, to goɗɗo hefti ɗe kam, dafɗi be jalɓu na timmi. Ayi ko goɗɗo waɗi du'a ɓoyma. O wi haddasana Ibrahim ibn al-Munzir. Ibrahim ibn al-Munzir yecci amin. Ibrahim wi haddasana Anas ibn Iyad al-Madani yecci amin. Haddasana Musa. Musa ibn Uqba al-Imam al-Madani al-Asadi al-Madani. O yecci amin. O jaɓi hadis an Nafi. Nafi wi anna ibna Umar, anndi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kana yab'asu, o ɗon nulda bi hadyihi min jam'in ila akhiril layli, haa ragare jemma. Ko min jam'in min akhiri, ko e ragare al-layli jemma. Hatta yudkhala bihi, haa ɗum naada hadiya go, manharun nabi, loojorde Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'a hujjajin, hawtaade hijjooɓe. Fihimul hurru wal mamluku, dimo be maraaɗo baɗoto. Bukhari wi haddasana Sahal ibn Bakkari. Sahal ibn Bakkari yecci amin. Sahal wi haddasana Wuhayb ibn Khalid. Wuhayb ibn Khalid yecci amin. O jaɓi hadis an Ayyuba. Ayyubu jaɓi ngol an Abi Qilaba. Abu Qilaba jaɓi hadis an Anas. Wa dhakara al hadisa. O inni hadis haa ragare. Qala, o wi wa nahara, Anas wi, wa nahara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biyadihi sab'a buddin. Haa ɗo ka yi ɓaɗu geɗe jeeɗiɗi woni haa junngo maako. Qiyaman, yaake maaga dariiga. Wa bahha, o layhi, bil madinati kabshayni, jawɗi ɗiɗi, amlahayni. Amlahayni ɗo, wato daneeji, toɓɓe daneeje, ɓuri ɓaleeje ɗuuɗugo haa ɓanndu maari. Jawɗi man o layhi. Jotta sey goɗɗo wi'a Annabi ko layhi hadiya ɗan yumina. Hannde o annabiijo layha, nden mi layhataa, ɓaawo ton sahaabu fuɗɗitay layhi na? Ɓe layhay ɓaawo ton na ɓe layhi? Nden Seydina Ali ɗo jawɗi ɗiɗi o layhata. Sey o wi annabiijo wasi mo. Wi kala nde o layhata fuu ɓaawo maako o layhana mo. Aqranayni, luuwi ɗin ɗi ɗiɗi. Nandu maldi. Taa goɗɗo heɓa jawɗi ɗi walaa luwe kam. Ngam annabiijo kam marndi luwe o layhi. Mukhtasaran. Yaake maako o dammiɗini, o rammiɗini hadiisa may haa ɗo. Haa ɗo kadi Allah sowtu en bee salama. Amiin. Amiin. Allah jaabo.